Наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑлтӑксем те пур, хӑш-пӗр проектсене пурнӑҫласси уссахлать. Вӑл шутра демографипе, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннисем те. Демографи наци проекчӗпе Чӑваш Республикинче тӑватӑ ача пахчи тата пӗр шкул хӑпартаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи тата Шупашкарти Благовещенский, университет иккӗ, Сад микрорайонсенче паян кун та ача сачӗсемпе шкул алӑкӗсене уҫаймаҫҫӗ. Ку проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртнипе патшалӑх экспертизине тепӗр хутчен хакланипе ҫыхӑннӑ. Сад микрорайонти шкул ӗҫне 25 процентпа хаклаҫҫӗ. Ӑна 2022-мӗш ҫул тӗлне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ытти объекта ҫулталӑк вӗҫлениччен хута ярӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫлассипе те чӑрмавсем пур. 130 миллион тенкӗ ытла укҫа ӗҫе кӗртеймессе те пултарӗҫ. Вӗсенчен 102 миллионӗ федераци хыснинчен. Хальхи вӑхӑтра укҫа-тенкӗн 82 95 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта вунӑ кӑтартупа ӗҫсене туллин пурнӑҫлама май ҫук. Вилекенсен шучӗ ӳсни, Сыватмӑшсенче медицина ӗҫченӗсем ҫитменни те лару-тӑрӑва ҫивӗчлетет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проектсене пурнӑҫланӑ чухне чӑрмав ан пултӑр тесен ӗҫ планне тапхӑрпа ҫирӗплетмеллине каларӗ. Ҫакӑ графикрен юлмасӑр ӗҫлеме май парӗ. Паллах, ӗҫе ҫирӗп тишкерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков.